Alhamdulillah ini pemenang kedua kemarin rebuild engine sudah beres, sudah mau dibawa. Halo Kang Tegar, apa kabar? Baik. Ini sebenarnya beresnya dari ini Kang, dari hari Jumat Sabtu kemarin. Cuman Kangnya lagi di luar kota ya, lagi di Jogja ya. Gimana Kang hasil rebuild engine-nya Kang? Puas banget. Puas banget. Halus. Mantap. Udah dicoba tadi? Mantap. Berarti sekarang mau dites kemana nih? Terus langsung ke Jakarta. Oh langsung ke Jakarta? Wah, siap. Hari ini? Hari ini malam ini. Siap. Nanti sekalian kita minta reviewnya Kang ya, kalau udah beres gimana-gimananya, ada yang kurang atau apanya. Siap, terima kasih banyak Kang sekali lagi. Semoga sehat selalu, gaskeun.